Selamu aleykum. Şebaş înşallah. Zî de Zazakî estanik vana. Înşallah şima kam goşdar bî, şima ko memnun bî. Vanî zemanê verê dî dewa Omînî ra yew mêrdim bi, tucarê kerdî. Vano zaf tucar û zengîn bi. Namê jê zî Huseyn bi. Vano yew ra heywan zaf gêno û vano heywan beno dekeno gemî, enî beno Ereb ülkesi, vano gemî dekona delxa ma, alabora bena qelbêna, heywanê jê pêro xeliqêno û vano çiyekî dest nêmaneno, perîşan beno. Vano yeno ke dişmîş beno, vano ez xwu rê seka, vano ez vera xwu rê şêra sûke. Wêra tay arminî estî, ez tira vina qet hîrê hebî altunan nêdanî mi, ez xwu rê bera yew waşek ra gilan tay heywanan bigîya bida, qet nişa çî qezenc bika. Ey nimajî Amînî ra wardeno şono verê ereban, erebê merebê çinê bî, nigan şînî. Nigan dano piro şono vera xwu dano sûk, tay ca şono, şono sûk serê sibay şono dikanê, şono dikanê şey, Gebroy. Gebro vano to xeyr o? Vano ez hameya hal hewal ana, vano qene mi rê yardim bike. Vano hîrê hebî altuna bi mi, vano ez xwu rê bera pey heywanan bigîya bida, belkî xwu rê gedanê xwu rê tay qismet bida, la heta ma deko wesar. Vano ti çand rojî wazenî? Vano 45 rojî. Ey vano 45 rojan pey to altunê mi nêerdê se kena? Vano ez ana ya, vano guwemîşê mi bi ya, vano ez gina ana. Vano bo mi ra bo. Ma kaxidê xwu virazenî. Ma ti zî îmza kenî, ez zî îmza kena. Vano 45 rojan pey to kaxidê mi nêerd, ez, to perê mi nêerd se, ez to ra 1 kîloy goşt dera kena. Vano temam. Neyse, kaxidê xwu virazenî, gîştanê xwu danî piro û hîrê hebî altuna Gebro dano nihay. Dano Huseynî, Huseyn rayîr serneno yeno ke. Yeno Omînî serê sibay wardeno şono tay congan gêno û beno sûk de roşeno, 10 rojan man di hebî altuna tede kar keno. Kêfê jê tikî yeno, vano wila mi di hebî altunî kar kerdî, gilana agêreno şono tay gamêşan gêno û 10 rojan man ayna zî beno roşeno, hîrê heban zî wêra zî kar keno, bî karê jê bî panc hebî. Vano wila ez altunanê Gebroy bera biderda, hema rew vano, hema vano 25 rojê mendo. Vano ez tikîna vinda, vano belkî tikîna qezenc bika, ez ko altunan jê bera biderda. Ey nara şono mêşnan gêno, 500-600 heb mêşnan gêno, yo ray de o tucarî benî ortax, gilana benî dekenî gemî, gemî şona enî Ereb ülkesi. Şona ray ra qelbêna, afat bena, afaroz bena, kona manê delxa û heywan pêro xeniqêno. Perîşan beno. Ey perîşan beno û deynê jê zî bi zaf. 45 rojî qeftênî, Gebro veyndano, vano ti kura mendî? Vano ay paranê mi rê be, mi lazim. Eno şono durumê xwu tira vano, hal hewal ana wa. Wellahî vano heywan xeniqîya, vano ez perîşan a. Vano bo mi ra bo, ê min û to yew bazarê ma bi, ma yew kaxit viraşto. Ma şêrî miftî het. Miftî va se babam, ma ay qebul kenî. Vano ma şêrî. Ey kaxit nuşto, şêrî hetê miftî, Gebro heqlî yo, gerek 1 kîlo goştî gividê Huseynî dara ko. Huseyn mecbur. Rayîrî ser nanî şonî, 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 tay ca şonî. Eno Huseyn vano, vano seka, vano, wila eno zalim heqeta vano gividê mi ra goşt dara keno, vano ez zeîf a û vano ez henêk dişmîş bena, eno aşmêk mi çî nêwerdo û 1 kîlo goştî mi ra dara ko, vano zata ez perîşan bena. Ey eno Gebro tikîkî dereng keno, Huseyn vazdeno. Huseyn vazdeno, Gebro pêra sereb serneno, Huseyn ewnî nişno ago, Huseyn şono manê yew bîna. Yew bîna ro vecîno der şono ser bê bîna, Gebro dima şono. Guma dima şono, Huseyn xo cor fîneno war. Huseyn xo fîneno war. War zî yew mêrdiko nêweş o, binê bîna do, lacê jê erdo wêra, enî beno doxtor. Huseyn cor ay mêrdimî yextiyar o guneno, ay mêrdimo yextiyar bin de mireno û Huseyn çî nêbeno. Ey wayîrê mêrdimê yextiyarî vinî vano, heyra to xo vist war, ino pî ma merd. Ti gerek gûnê ma bidî. Wallah vano perê mi çin î, perê mi bibînî ez dana, feqet yew qurişa paranê mi çin a. Eger ti vanî ez o bo, ez o Gebro ma anîkî şonî şerîet, ti zî ma rê bê. Mi ra bikuz perê mi çin î, ancax şan bikişî. Heme hîrê rayîrî ser nanî ha ûta ha wêra, vanî miftî kura, ma ez o vajî, sûk ra teber a. Enî yenê şonê enî wêra, ey hewnênê ki yew mêrdimo dewicî yew vanî polê Simaqî ra wo. Eger beşilê erdî roşeno, devajê hêçî bîya, devajê remaya û devax dima gêreno, yextîyar nişt devax tewşo. Eno yextîyar vano kam deva mi tewşo, mi rî bero, vano wa deva nêmo yew mi rî bo, new êrî bo. Eno Husên vano, wellahî vano, eno ez bişî ma devajê bigî bera, vano nêmê deva bido mi, vano hêç ma siko tayê deynê xo da. Vano ez şêra, vano şo. Husên pey ra ver deva dim dano, deva hêçî bîya sere bi seya nano, ha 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 ha, Husên nişt deva tewş. Kara ver deva dano, çimê deva gunon, çimê deva gunon, çimê ja kor beno. Wexto ki çimê ja kor bi, deva vindena. Eno şon deva gêno ano. Eno vano to se ke? Vano wela çimê ja kor bi. Wela vano to gere cirmê devan bidî. Yaw vano to va, kesinlikle. Ey vano babam, wela perê mi çinî. Vano ti yenî ma xo şunî. Zaten ma hîrê heba şunî şerahat. Vano tu zî ma rê bî, ma çer hebî. Vano hadê ma şêrî. Heme çer pîrey kuenî şonî miftî, berê miftî ver danî piro, miftî vano şima xeyr o, vano ma amey şerahat. Vano bonê mi ra bo, îşê mi esto, vano lez vacî, vano yalnız ay ki qebul nêko, vano hîrê hebî altunan dano ay bînî. Vano şima qebul kenî? Vano ma qebul kenî. Husên vano heywax, vano ez nê hemî ra, vano mi ro bik, vano ez ko senî wa bida? Vano zaten deynê mi zaf o. Husên terseno, vano vaj, verê nihay ra vano. Verê Gebro ra vano, vaj. Gebro vano ino hamo mi ra hîrê hebî altunî waştî. Mi nêday bide. Mi ra vato 45 rojî bi mi, mi zî 45 roj da mi, va 45 roj ra pey eke ki mi erd, erd. Mi nêerd yew kîlo goştî mi ra derak. Vano 45 rojî qedey, vano nêerdo, a vano bo kaxidê ma zî ana wa. Ê ra vano doğru, vano e, vano qey to nêerd? Vano mi ray heywan girot, mi berot, mi di hebî altun tede kar kerdî, mi va daha 35 roj zemanê mendo. Vano mi ra bînê berd, vano mi hîrê hebî altun tede qezenc kerdî, vano va daha 25 rojî mendo, ema rew. O vano mi ra bînê girot, vano heywan deke gemî, gemî şî qelbey, vano ez perîşan bîya şîya. Çek çin ez eka bida. Vano Gebro ra vano. Vano Gebro, vano ha, vano qardaş, vano şo, vano kardê xo bigî be. Vano guvdê jê ra, vano yew kîlo goşt derak. Vano yalnız bo wa ne vêşî ne kemî. Yew gram vêşî, yew gram kemî, vano ez qebul nêkena. Vano aya, vano zê to zî dara kena. Gebro vano aywa nêbeno, vano ma kolê pî to nîyo, vano ti tikîkî tikîkî ti ra derakî, vano ti gere tam derakî. Ey vano wela aywa ez nişna bika. Ey vano ti nişnî bikî, veş hîrê hebî altuna bidijî wa şêro. Neke ez vênca zaftîyan dana to dekenî feleqe. Gebro vejeno hîrê hebî altuna dano jê, o vano tamam vano. Vano hîrê hebî altunî mi girotî mi qebul kerdî, vano hîrê hebî altunê to mi ser o bî. Vano ez dana to, vano baba ti mi ra pan. O şono. Vano wela mi yew xelisna. Ay şono, o vindeno, nihay ra vano. Wayirê çî ra vano. Ay ki pî jê merdo. Vano ê to çi yo? Vano wela pî mi nêweş bi, binê banî di bi. O vano enî xo cor di vist war hame pî mi guna. Vano pî mi merd. O vano ez vana gunya pî mi bidi. Vano perê mi çinî. Vano enî doğru e, vano qey to xo vist war? La vano enî zalimî, vano deynê jê mi ser o, vano vena pê ra ver mi dim da, vano şiya banî ser, vano hame wêra, vano mi ters xo vist war, vano mi bira mi nêdî binê mi çi esto, vano ez ame cor da yexteyarî gune, vano binê mi merd. Ey vano tamam, o zima doğru se, vano tu şo ay cawo ki yexteyar merdo, tu şo wêra xo vin roşi, wa eno lacê yexteyarî şîro xo banî ser a xo fîno war, wexto to guno wa, dek tu merdî merdî, tu mendî mendî. Ma şura biko. Vano hadê şêrê, ay lacê yexteyarî vano wulay wa nêbeno. Qey nêbeno? Ya vano nêbeno. Vano ez hela ser o nêguna, ez kewta ez merda. Ey vano ti nêşonî? Vano ney. Vano vej, vano hîrê hebî altuna vej. Vano vecenî vej, ti nêvecenî ez vênda zaftîyan dana, vano to dekin feleqe. O zî veceno hîrê hebî altuna dano Huseyînî, wela Huseyîn altuna xo dekin tonika xo, vano çok şükür wela hîrê hebî altunî amey. Wayirê deva ra zî vano, vano ê to çi yo? Vano wela deva, vano mi beşlê erdî sûke û vano deva mi hêç bî, vazday, vano zî yexteyar be, vano zî dima gêre gêre mi nişna tewşa. Û vano mi ez ewnîya, mi veynda, mi va kam deva mi mi rî bigî bero, ez hîrê hebî, ez deva xo nêmeyo dana bide. O vano enî va ez ana, o vano şi vere bi deva serna, o vano deva girot erd ki çimê deva kor kerdo. O ez vana heqê deva mi bid, vano perê mi çinî yo. Vano pekî, vano enê mêrdimî to rê deva to bigirotê saxlem berdê. Vano to nêmeyo daynê jê? Vano em nêmeyo daynê jê. Ey vano ay ziman, vano bigê deva xo sera binê, nêmo wa to rê bo, nêmo jê rê bo. Polo kor bidi jê, wa polo raşt wa to rê bo. Ya vano ay wa beno, vano beno, vano ê saxlem ber to nêmoyî nêdanê jê. Vano e, vano veş, vano paranê jê bid. Yanî vano ti anî ya nîyanî, ez ti nîyanî ez vênda mêrdiman dana. Veceno hîrê hebê altina dano Huseynî. Huseyn vano ya Rebî çok şükür vano, vano mi nefes girot ha. Ondan sonra demek gelê bira kî nêzen Allahu Teala kure ra dano kî yew ber kêro pad, yew ber abeno. Di hey berî padî, hîrê hey berî abenî. Wexto ke Allah bido kê, dano kê. Wellahî wexto ke Allah kê ra bigî, kê ra gêno. Ti se bikî venga. Şew roj zî bixeftî, wexto ke to ra bigî, to ra gêno. Wexto ke bido to zî to ra dano to zî. Semedê awe ma zaf dişmîş nêbî, ma xwu rê duan bikî, ma xwu rê Allah xwu rê duan bikî. Wexto ke da dano, wexto ke nêda nêdano, wexto ke şêro ti se bikî şono, û wexto ke bêro zî wela ti se bikî yeno. Hadê xatir bê şima, teşekkür.